Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Witaj, krzyżu zwycięski, zbroczony krwią Chrystusa, ceno naszej wieczności, zdobytej Jego męką. Drzewo twarde i szorstkie, na Tobie wisiał Jezus, aby z Ojcem pojednać swych braci marnotrawnych. Drzewo mocno wrośnięte w niewdzięczną glebę świata, zapuść swoje korzenie w głębiny ludzkiej duszy. Światłem jesteś nadziei na mrocznej drodze życia, siłą w nocy cierpienia i portem dla zbłąkanych. Bogu w Trójcy jednemu niech zawsze będzie chwała, cała ziemia niech sławi najświętszy znak zbawienia. Amen. Nasz Pan jest wielki, nasz Bóg jest nad wszystkimi bogami. Chwalcie imię Pana, chwalcie Pańscy słudzy, którzy stoicie w domu Pana, na dziedzińcach domu Boga naszego. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Pan bowiem wybrał sobie Jakuba, na własność wyłączną wybrał Izraela. Wiem, że Pan jest wielki, że nasz Pan jest nad wszystkimi bogami. Cokolwiek spodoba się Panu, uczyni na niebie i na ziemi, na morzu i na wszystkich głębinach. Z krańców ziemi sprowadza chmury, wywołuje deszcz błyskawicami i dobywa wiatr ze swoich komór. Poraził pierworodnych w Egipcie, wśród ludzi i wśród zwierząt. W Tobie, kraju egipski, zdziałał znaki i cuda przeciw Faraonowi i wszystkim jego sługom. Poraził wiele narodów i zgładził potężnych królów, amorskiego króla Sihona i Oga, króla Baszanu i wszystkich królów kananejskich, a ziemię ich dał w posiadanie Izraela, swego narodu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nasz Pan jest wielki, nasz Bóg jest nad wszystkimi bogami. Błogosław Pana, domu Izraela. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Twoje imię, Panie, trwa na wieki. Twa pamięć, Panie, z pokolenia na pokolenie. Pan bowiem swemu ludowi sprawiedliwość zapewnia i lituje się nad swoimi sługami. Bożki pogańskie to srebro i złoto, dzieło rąk człowieka. Mają usta, ale nie mówią. Mają oczy, ale nie widzą. Mają uszy, ale nie słyszą. I brak jest oddechu w ich ustach. Ci, którzy je robią, są do nich podobni. I każdy, kto w nich ufność pokłada. Błogosław Pana, domu Izraela. Błogosław Pana, domu Aarona, domu Lewiego. Błogosław Pana. Wy, którzy Go czcicie, błogosławcie Pana. Niech będzie błogosławiony Pan ze Syjonu, który mieszka w Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosław Pana, domu Izraela. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy.
przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, Panie. Wielkie i godne podziwu są Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są drogi Twoje, Królu Narodów. Któż by się nie bał, Panie, i nie uczcił Twojego imienia, bo tylko Tyś jest święty. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, gdyż ujawniły się Twoje słuszne wyroki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, Panie. Za pełną radość poczytujcie to sobie, bracia moi, ilekroć spadają na was różne doświadczenia. Wiedzcie, że to, co wystawia waszą wiarę na próbę, rodzi wytrwałość. Wytrwałość zaś winna być dziełem doskonałym, abyście byli doskonali, nienaganni, w niczym nie wykazując braków. Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Uczynił nas królestwem i kapłanami dla Boga i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Pan ujął się za nami, pomny na swe miłosierdzie. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan ujął się za nami, pomny na swe miłosierdzie. Zanieśmy wspólne błagania do Pana Jezusa, który z woli Ojca wycierpiał mękę za nasze grzechy i powstał z martwych, aby nam przynieść usprawiedliwienie. Zmiłuj się, Panie, nad swoim ludem. Wysłuchaj, Panie, nasze pokorne prośby i odpuść grzechy tym, którzy Cię wzywają. Udziel nam przebaczenia i pokoju. Zmiłuj się, Panie, nad swoim ludem. Ty przez usta apostoła powiedziałeś: tam, gdzie wzmógł się grzech, jeszcze obficiej rozlała się łaska. Przebacz nasze liczne winy. Zmiłuj się, Panie, nad swoim ludem. Panie, wiele popełniliśmy grzechów, lecz ufamy w Twoje nieskończone miłosierdzie. Nawróć nas, a odmienimy nasze życie. Zmiłuj się, Panie, nad swoim ludem. Panie, wybaw swój lud z jego grzechów i miej w nim upodobanie.
Zmiłuj się, Panie, nad swoim ludem. Ty otworzyłeś raj łotrowi, który Cię wyznał jako Zbawiciela. Przyjmij do nieba naszych zmarłych. Zmiłuj się, Panie, nad swoim ludem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ojcze Święty, Ty dałeś własnego Syna jako okup za nasze winy. Spraw, abyśmy przez uczestnictwo w Jego cierpieniach doznali mocy Jego zmartwychwstania, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.